Overland 4x4 Explore South Borneo nang tergabung dalam komunitas Jeep melakukan off-roader di Desa Hakim Makmur, Kecamatan Sungai Pinang, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan, hari Sabtu wan Minggu, 11 sampai 12 Desember 2021. Ajang ini bertujuan untuk memperkenalkan destinasi wisata nang baru dibuka pada tahun 2020 lalu, yaitu wisata air terjun Arjuna Putri Galuh Mandin Madangsai. Overland 4x4 Explore South Borneo nang tergabung dalam komunitas Jeep melakukan off-roader di Desa Hakim Makmur, Kecamatan Sungai Pinang, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan, hari Sabtu wan Minggu 11 sampai dengan 12 Desember 2021. Kegiatan nang bertujuan untuk mengeksplor alam Kabupaten Banjar ini diikuti ratusan off-roader nang berjibaku di medan perbukitan nang terjal wan licin. Kada hanya melalui tebing nang curam, namun mereka pun jua melintasi sungai. Pada ajang dengan nomor nang dipertandingkan Adventure wan SCS ini, kada sedikit dari mereka nang gagal hingga harus ditarik dengan tali. Bahkan ada nang mogok lantaran mesin mobilnya terandam banyu. Memang teman-teman yang memakai mesin 410 ini ya, memang dipersiapkan untuk speed off-road ya, yang tanpa rintangan. Demikian sekedar informasi untuk kita semua ya. Nah, kan jalan. Nah, kalau sudah. Kepala Desa Hakim Makmur, Gusti Syamsudi Nur, wayah ditakuni memadahakan, ajang ini bertujuan untuk memperkenalkan destinasi wisata nang baru dibuka pada tahun 2020 lalu, yaitu wisata air terjun Arjuna Putri Galuh Mandin Madangsai. Selain itu, kegiatan ini ingin memperkenalkan medan alam Desa Hakim Makmur pada bubuhan off-roader. Potensi yang dikembangkan selain daripada air terjun, di sini ya, semacam ini, perkebunan ya, semacam ada rempah-rempah ya, ada semacam ini, ada jengkol ya, petai, dan juga seluruh buah-buahan lah di sini. Nah, melalui pada off-roader yang datang se-Kalimantan Selatan, kira-kira ada titipan khusus lah kepada para off-roader sehingga Hakim Makmur lebih berkembang lagi gitu? Selain dari off-roader ini ya, ada harapan kami ya, moga-moga pemerintah Kabupaten Banjar ya, bisa artinya semacam bantuan-bantuan lah ya, bantuan-bantuan untuk desa terpencil tersebut. Ada perhatian lah. Ada perhatian ya dari pemerintah Kabupaten Banjar. Salah seorang peserta asal Banjarmasin, Apiat, mengaku puas dengan gelaran off-road ini lantaran medan nang dilalui sesuai dengan ekspektasi nang diinginkan, yaitu sangat menantang. Ketua Jeep Adventure Club Kalimantan Selatan, Muhammad Solikin, menyatakan, kegiatan ini merupakan kegiatan overland untuk memperkenalkan tempat wisata, selain ajang silaturahmi wan penyaluran hobi, jua sebagai ajang bakti sosial. Banjarmasin, nggih. Pak Alvin, kalau kita melihat ini kan apa, medan di Hakim Makmur ini sangat menantang. Bisa dijelaskan ini? Mungkin bisa diceritakan. Iya, treknya saya pikir trek yang bagus. Sangat menantang dengan pemandangan alam yang bagus, Pak. Artinya kita sebagai peserta juga sangat puas dengan sajian trek yang disuguhkan pada acara ini, Pak. Yang menantang itu seperti apa? Menantangnya ada semacam tanjakan juga tadi, pas kebetulan harinya hujan, Pak, ya. Jadi lebih kelihatan lebih ekstrim lah. Tambah dengan sungai-sungai tadi kan kita lewat tadi kan. Melintasi sungai, ya. Belah sungai. Pokoknya nggak rugi ikut acara ini. Memuaskan. Memuaskan. Nah, kalau dalam perjalanan melintas tuh kayak apa respon masyarakat sekitarnya? Respon masyarakat alhamdulillah sangat bagus. Artinya di masyarakat cukup antusias melihat peserta-peserta pas lewat di desa-desa mereka. Nah, dan kita juga dengan adanya tanggapan yang antusias kita jadi senang ya, artinya kan. Nah, sambil berbagi buras ya kan, kalau ada buras. Nah, artinya kita bisa melihat karakteristik penduduk di sini lah, artinya kan. Dan ini bagi saya pertama ke kampung, apa namanya nih, Makmur apa? Hakim Makmur. Hakim Makmur. Sementara itu, sebanyak 103 peserta yang berasal dari berbagai kabupaten kota se-Kalimantan Selatan serta luar Kalimantan Selatan ini harus menempuh 13 PAL dari Desa Makmur untuk menuju wisata air terjun Arjuna Putri Galuh Mandin Madangsai nang terletak di Desa Hakim Makmur, Kecamatan Sungai Pinang, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan. Jadi yang pertama, memang event ini adalah dalam rangka kita overland, memperkenalkan beberapa spot wisata. Jadi kita menonjolkan kepada aspek wisata dan juga adventure. Adventure itu kita jalan-jalan gitu, Pak. Nah, dalam konteks ini kita melihat bahwa trek yang ada kita lewati tadi itu cukup sangat menantang dan juga kami dari para peserta rata-rata puas. Nah, jadi di sini yang terpenting kita ingin bagaimana tempat wisata ini, yaitu air terjun ini, bisa dikenal oleh masyarakat luas dan diharapkan juga masyarakat yang lain bisa datang ke sini untuk berwisata.